esifa indlala. Uncumo lwenziwa kukubona uThixo ongamshiyiyo umntu. Mhlawumbi thina njengabantwana asikakuqondi, sibona esifuna ukubona, singaziboni iintsikelelo osinike singazicelanga. Ngenxa yoko sicela ungayeki ukuphendula imithandazo yabazali bethu. Uyiphendula ngathi. Thina sixoliswa kukubona uncumo emzalini ngoba siyaziva iinyembezi zabo nangona bengasixeleli. Ngako oko qhubeka ube nguThixo kubazali bethu, uze ube nguThixo wethu nathi ngenxa yabantwana bethu. Sisathandaza sivule amehlo. Ezi ziindumiso zengingqi, kodwa yona